Trop. Oi, ei! Good evening, 47. The target is Jimmy Chen, a cynical tabloid journalist who will literally kill for a good story. A failed actor who became an internet sensation, the target has made a name for himself in online journalism by creating fake stories and sensational headlines. When taking on a pharmaceutical conglomerate, Chen obtained evidence that the company was withholding damaging data on an antidepressant. Instead of going public, Chen sat on the material for a year until a sudden wave of suicides gave him the sales hook he needed. Our client's sister jumped in front of a train, and they hold Chen accountable. We have intercepted information suggesting Jimmy Chen is currently researching a secret society for a US tabloid magazine. Good luck, 47. Agent Sten. Agent Andri. Oleme taaskord elusiivsete sihtmärkide juurde jõudnud. Mm-hmm. See on tõsi, me oleme I Love Scale'i peal, siin me ei ole kordagi olnud videoformaadis. Mm-hmm. Ma olen seda väikselt, mitte seda konkreetset elusi targetit testinud, aga seda on nii-öelda setup'i. Me läheme uue metaga sisse. Aha. Sõnaga kõik see, mis ma olen juba selle paika vannud, nii et ma ei mulle ja, ei, ma olen kõik nõus. See level on nüüd Hitman 2 või? See on Hitman 2, jah, see on okay. Hitman 2 lõpulevel nii-öelda, okay. Baasmängu lõpulevel, sellepärast et peale seda tuli veel 200 DLC levelit, New York me mängisime ja Hevenit, oi jumal, see pintsa üldse autuga, mis sellega juhtus. Kortsus on väga hull. Võtta äkki läheb jooksmisega kõrda. Ta on sul nagu pöö vahel kinni. Oi jumal auta, mis juhtus. Aga sa tulid veesest välja maskiga käes kuldne kohver. Mm-hmm. Nagu ma saan aru, sa lähed maskipallile, jah? Me läheme peole, see on tõsi. Nii, me tahame teha siukest asjat. Ops. Ja siis see tüüp läheb seda vaatama, meil on seda kostüümi vaja. Tulen teen siin, oi, lihtsalt poosetan natuke. Lahe mask on tegelt. Mm. No mine vaata, mis seal nurka taga oli. See on väike üllatus sulle. Hey, what's going on? Ponk. Sa viskasid kohvri maha ja siis ta reageeris selle kohvri maha viskamise peale ja siis sa korjasid selle üles. Nii, okay. Retrieve item. Ja siis me paneme ta kohvrisse tagasi, see on osa sellest metast. Nii. Kas sa põhjendad ka seda metat kuidagi, miks sa nii teed? Ja nüüd ma saan seda kohvrit, seda nii-öelda, ma panin sinna selle ropsikaasi väljutava miini. Okay. Ja ma saan detoneerida sellest kuradi puldist, eks ole. Mm-hmm. Ja kui ma seda tegin, ma ei tea, äkki see parandatakse tulevikus ära, aga praegu on nii, et kui ma vajutan seda detonaatorit, siis ta lihtsalt plahvatab seal kohvris. Saan selle kohvriga inimestele külje all ujuda. Mm-hmm. Siis kaasi lasta. Ja me läheme siit väikse tiiruga, et ma jääks sellele tüübile silma seal. Mumu tüübile. Aga tundub see kord kõik asi nii läbimõeldud olevat. Sel korral ma tegin natukene rohkem eeldud ja kui eelmisel korral. Eelmine läks natukene kaoseks lõpus. Ma tean, kus see tüüp on. Siin kuskil. Ops. Op. See on seal. See tüüp peaks olema. Most likely. Keegi on natuke nõusid loopinud, jah. Keegi on natukene, jah. Nii. Vaatame, kas me saame su natukene. Ma oleks üle ka aega, ma vaatan. Nii. Ma tahan teada, et see on see õige tüüp. Ei tahaks raisata nagu. Mille järgi seda staru peaksid saama? Ta peaks siin... Oota. Nii. Ma ei vaata. Teen ta värk ära. Jep, ta teeb pilti siin. Nii, oota, ops. Nii. Äkki väike ropsikene. Mine jaa, mine, ära, oota, oi, ta läheb teise kohta. Okei. See natukene muutis mu plaane. Aga kas see WC sobi sulle või?
ta on siin natukene, no põhimõtteliselt, kui keegi ei tule. Oota, ma panen selle. Oota, paneme siin, panen su, pane maha, ole juba väsend. Nii. Väga julgelt. Target eliminated. Well done. Pane ära. Ops, nii. Ilusti kõik kappi. Kas ta nägi või? You fuck! Türbel! Tõsi. Okei. Drop. Oi, ei, mis nüüd läks? Mis asi see? Mis asi see on? See ei ole absoluutselt see, mis mul vaja oli. Oi, ei, mine palun alla. No jah, siis, nii palju siis sellest. Eks siis põhimõtteliselt tegi eeltöö ära, aga... Fantastiline, imeline, lihtsalt imeline plaan. Kõik tuli nii hästi välja praegu. Mine mujale, ausõna. Kus mu püstu on. Aga sellepärast elusiivsed sihtmärgid ongi nii head, et need on nagu nii ettearvamatud. Et sa teed eeldu ära, sa mõtled, et kõik läheb hästi. Tegelikult kõik teoorias oleks kõik väga hästi minna. Aga nüüd lihtsalt halvad asjad järjest ja läks nagu läks. Oi, Jeesus! Mine siit, lähme siit olla. Kuniks meil veel on mahti. Nii. Ops, Land Rover. Oi. Kas sa nüüd tulevad siia sisse või? Ei tule. See meil mul üldse. Palun minge ära ruttu. Minge ruttu ära. Mul niigi halb olla. Palun, kas te saaksite ära minna? Nii. Kas te jätegi sinna siidma? Kumb, kas need enne pööravad ümber või need lähevad enne ära? Minge, mis nüüd juhtus? Okei, see käib sinna pidi lahti. Need on nagu väga kategooriliselt valvavad siin. Kui ma... Ärme nüüd siia vaata. Kutid. Kõik on tegelikult nagu ära friisinud või? Jah, tundub nii. Vaata, kas see läheb aknast läbi? Ei läinud. Ja see ringiga ei saa, jah? Kas te... Ei, ära nüüd erutu. Ära erutu. Okei, let's make run for it. Oota, jah, ära veel, erutu. Oh! Agent Sten, kas te hakkate jääma vanaks või? Ma ei tea, mis juhtus. Õigemini ma natukene tean. Ta läks valesse kohta ropsima. Ma ei olnud sellega arvestanud. Aga ikkagi. Ikkagi nii pekki ei oleks võinud minna ju. Kaks tähte rohkem peime kord. Nojah, eks siis järgmise elusiivse sihtmärgi puhul loodame sinult natuke rohkemat. Jah, nüüd selles mõttes, et juba on väike progress. Jah, kaks särni ja päris kiiresti läbi tehtud. Ja kena kostüüm. Jah. Selline on see palgamõrtsuke elu. Ma tahtsin midagi ilusamat. Näeme järgmise video, tšau.